Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no kuv kuj yuav los muab xov xwm rau peb sawv daws tau mloog thiab tau saib ua ke. Nyob rau teb chaws Nyab Laj lub sij hawm no kuj yog ib qho kub ntxhov los ntawm kev ua lag luam txhaum cai los yog kev ua lag luam lwm lwm yam, tshais khoom noj khoom haus los yog kev ua luam los tias tub sab tub nyiag yom. Li no ces hnub no kuv kuj yuav los txaus siab thiab zoo siab yuav los muab ib ob peb tsab xov xwm ntawm no coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Raws li tub ceev xwm ntawm teem Yên Bái hais paub tias tub ceev xwm ntawm teem Yên Bái twb txhom tau ob tug tub ua lag luam txhaum cai. Cov khoom muaj xws li ib daim yeeb dawb thiab nrog rau 2000 lub tshuaj nees. Lub sij hawm li ntawm 8 moos tsaus ntuj hnub tim 18 lub 9 hlis 2019 nyob rau ntawm xav Phú Luan, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, tub ceev xwm saib xyuas kev ua luam txhaum cai ntawm Yên Bái twb ntes tau ob tug tub ua luam txhaum cai. Xws li tus thib ib ntawm no muaj lub npe tias Xoom A Xees los yog Xees Xeem Xyooj, thiab tus thib ob ntawm no muaj lub npe tias Quảng Văn Mướn. Nkawd ob leeg no puav leej nyob rau ntawm huyện Mường La, tỉnh Sơn La. Nkawd ob tug no tseem tab tom nqa cov yeeb los yog cov luam txhaum cai no, ces twb raug tub ceev xwm ntes tau ntawm chaw kiag yog ib daim yeeb dawb thiab nrog rau 2000 lub tshuaj nees lwm lwm yam, thiab lub sij hawm ntawd tub ceev xwm muab lub txim rau Xoom A Xees los yog Xees Xeem Xyooj thiab Quảng Văn Mướn nkawd lub txim yog kev ua luam txhaum cai, ua luam tshuaj nees. Yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov kev ua luam yaj yeeb ntawm no kuj yog ib qho kub ntxhov tshaj plaws nyob rau ntawm peb cov kwv tij neej tsa Hmoob thiab cov tib neeg nyob hauv peb lub teb chaws Nyab Laj niaj hnub tam sim no. Tshawb tau li cas mam muab coj los piav thiab coj los hais rau peb sawv daws tau paub ua ke. Yog li ntawd ntxiv no mus kuv yuav los muab ib tsob xov xwm ntxiv thiab yog ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Kev thauj khoom los yog thauj tsiaj txhu mus los tsis muaj ntaub muaj ntawv kuj yog ib qho teeb meem loj tshwm sim nyob rau peb teb chaws Nyab Laj lub sij hawm no, kuj yog qhov kev kub ntxhov kawg nkaus. Yog li no tub ceev xwm kuj hais paub tias muaj ib lub tsheb loj thauj li ntawm 4000 tus me nyuam qaib yog tsis muaj ntaub muaj ntawv, tsis muaj luag hais tias kev kuaj los ntawm tsoom hlob tsoom saib xyuas. Yog li no tub ceev xwm saib xyuas kev tshawb fawb los yog tshawb nrhiav ntawm khoom noj khoom haus los yog kev thauj khoom mus los ntawm Hải Dương, nyob rau thaj tsam ntawm trạm saib xyuas ntawm Hà Nội thiab Hải Phòng, yog thaj tsam ntawm thị trấn Gia Lộc, huyện. Tub ceev xwm twb tshawb thiab pom ib lub tsheb loj muaj đài biển kiểm soát los yog đài paib 9905 936 thauj li ntawm 4000 tus me nyuam qaib, tsis muaj ntaub muaj ntawv hais tias yuav qhov twg los thiab yuav thaj tsam twg. Tus tswv tsheb ntawm lub tsheb no kuj yog Đặng Quang Hiệp, yug 1981, nyob rau ntawm xav Phú Hải, Hải Hà, Quảng Ninh, kuj yog tus tswv tsheb los yog tus tswv khoom ntawm cov qaib no ntawm nrim teb Móng Cái, Quảng Ninh los rau hauv Hải Dương Muag. Yog li no yog ib qho kev kub ntxhov los yog kev ua luam txhaum cai thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txawm tias koj mus thauj tsiaj nruab nrag, tsiaj qus los yog tsiaj nyeg, lwm lwm yam khoom sab nraud los, txawm hauv teb chaws los yog lwm qhov los, tsis muaj ntaub muaj ntawv, tsis muaj lub hauv paus hauv ntsis ces kuj yog ib qho txhaum cai tag nrho nyob rau ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj niaj hnub tam sim no, tsis hais hnub yav tag los los yog hnub rau tom ntej ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej soj qab thiab taug kuv lw nej thiaj pom thiab paub tias cov xov xwm ua luam txhaum cai thiab ua luam lwm lwm yam kuv yuav muab coj los hais ua ntu zus nyob rau ntawm kuv tshooj ntawm no. Yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws nej los koom thiab nrog kuv mloog ua ke los li no xwb, muaj li cas lwm lub sij hawm peb mam rov qab los sib ntsib dua.